Dua, au kila vinaka. Dua. O, e donu vinaka, donu vinaka. Not foul, not foul. Not foul, not foul. Not foul. Sa ni bula, ni bula, ni bula vinaka na sema mai. Bula vinaka. Sa. Keirau sa vakabula tiko yani qo kei Ratu Vaula. Na wai e mauri. Bula mai Savusavu. Sa, bula mai Rotuma. Bula Maria Turogo mai Savusavu. Sa bula Maria Tarigamoto, vinaka na sema tale mai. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, mai Viti, vaka tale ga kina na yanuyanu totoka o Rotuma. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni taucoko ena nomuni sema tiko mai ena vuku ni noda gade tiko i Rotuma ena loma ni macawa oqo. Ia nikua eda marautaka sara vakalevu ni mai tiko na keda maliwa ena yakavi vinaka nikua, Siga Tabu tiko mai Viti, 7 na kaloko mai keri, qo e 9 na kaloko ena yakavi ni Siga Vakarauwai e Hawaii. Via mirimiri toka na uca e yasana qo vei keitou, a cila vinaka tu na siga na mataka lailai. Ia au rogoca tiko ni tau tale tiko ga vakalevu na uca mai Viti. Vakanuinui tale tiko ga yani ni bulabula vinaka tiko na vanua ni se vakatikotiko kina. Au kila ni sogo tubu tiko na gauna oqo ena vuku ni mate qo na COVID-19. Ia au marautaka na neirau mai veitalanoa tiko qo kei noda vulagi ena yakavi vinaka nikua, e vakamacalataka tiko o koya ni rairai, na rairai dola beka ena siga ni mataka, na volivoli beka ga. Au sa nuitaka tiko ga ni kina me da vakarogoca tiko ga na kaci ni matanitu vei iratou na tabacakacaka ni bula, me da qaqarauni. Qaqarauni, daramaki tiko na matavulo, qusi tiko se sava tiko na liga, ni da duri tiko na vanua e matanalevu me rauta tiko beka e 2 na mita ena noda veiyawaki, ena lawa sa biu mai vei keda. So na itaba keirau sarava tiko nikua, au raica tiko ratou na wekadatou mai Navua. Era duri tu beka na dua na yasa ni sitoa. Era veidrigidrigiti sara tu ga na lewe ni vanua. E dua na gaunisala ya, e rawa ni dewa totolo kina na mate. Ko gona kina sa kerei sara ga ni kina vakabibi. Ke mani balavu na laini, nanuma tiko me 2 na mita na vanua duri tiko kina vata kei koya na turaga se marama, tabu saka yani e duri tikivi kemuni. E a dua sara ga na kerekere vakabibi vei keda, na lewe i Viti me da vakamuria na lawa. Rogoca tale tiko ga ni so ra via basubai tiko. Qarauna me vakaibalebale na nomuni veilakoyaki. Me kakua na caka soqo, me sa cegu mada. Au kila ni tiko beka e so beka na so mate beka, keirau kere vosoti tiko yani vei kemuni beka na veiwekani. Ia sa tiko na lawa tu, sa biuta tiko mai na matanitu vei ira beka na vuvale, me le 20 beka ga, e? Na iwiliwili era tiko beka ena soqo ni somate. Sa mosimosi dina. Ni da raica vei au mada ga, rua na noqu nei voleka sara e rau vakacegu ena loma ni macawa oqo. E mosimosi dina e ni da sarava tiko yani ni keimami via gu na weka me ra gole yani se gone ni rawa ni sa sogo tubu tu na veivanua e Viti. Ia ko ga ya na veivakananumi e gole tiko yani ena ivatavata oqo me da vakamuria na lawa e biu tu mai. Ena tiki ni gauna oqo au gadreva me da vakabula sara vei na noda turaga vulagi tiko ena ivatavata oqo. E sega ni turaga e vulagi wale ga, vulagi dokai. Vulagi dokai, vulagi taukei. O Tako Ratuvolo Qereti. Malo bula. Noa ia e mauri vuniwai. Sa malo bula na koa. Noa ia. Isa. Not pau, not pau. Vinaka vakalevu sara vuniwai Volo na nomu solia tu na nomu gauna vei kemi ena siga levu levu, matavi levu mo mai veiwasei vei kemi ena vuku ni vosa vakaRotuma. O bulabula vinaka tiko Tako? Bula vinaka tiko, vinaka vakalevu, soli na Kalou mo bula vinaka tiko, me qo bula vinaka tiko ia. E dina ni sa bi sara ga na lagi. Tau bi sara ga na lagi nikua. Ia qo sa siga vakalailai. Ia. E so na vanua ra luvu, vanua ra dau luvu wasoma. Au kila, e sa Nausori, sa ra levu na vanua ra luvu, Sawani. Ia. Ia au sa gole sara mada i Rotuma. Donu vinaka. Na vakalevu. Na yacana, na yaca i Rotuma vakaviti. Wale ga qo sa da veisautaka me yacana o Rotuma. Baleta ni yacana vei ira na kena itaukei o Rotuma, e. Ia, na yacana vakaviti makawa o Lotuma. Ni kila vakacava, e dua na kena idusidusi, e dua me vaka na yaca, e dua na yaca ni marama o Kaunilotuma. Ia se vakatokayacataki ena daku ni lotu. Se volai tiko na ivola, na yacana o Kaunilotuma, sega ni Kaunirotuma. E tiko na kena italanoa, ia au sega ni talanoataka vakabalavu. E kena ikarua, na yanuyanu e voleka duadua i Rotuma, i Viti taucoko, o Kia. O Kia mai Macuata, wili tiko na yasana o Macuata, e. Io, na ucuna ena Vualiku kei Kia, koya e voleka duadua i Rotuma, na yacana mai Kia o Ucu i Lotuma. Sega ni Ucu i Rotuma, Ucu i Lotuma. Ia sa vakaraitaka ni tiko ya na ucuna era dau muria tiko na waqa ni ra dau soko tiko i Rotuma na gauna makawa. Ia, yacana makawa vakaviti o Lotuma, sega ni Rotuma. E sa matau vei keda nikua o Rotuma, but e yacana tale ga vei ira na kena itaukei. Au via kaya ga vakaviti makawa na yacana o Lotuma. Karua beka ni ka au via vakabibitaka, lelevu ra nanuma tiko ni o Rotuma e wili tiko i Polinisia. Na kena itovo vata kei na kena vosa. Au via vakacala qori. O Rotuma sega ni wili Polinisia, sega ni vosa vakaToga, se vakaSamoa, se vakaFutuna, se Walesi, ya na vanua vakaPolinisia. O Rotuma e sega, e dua tani na kena itovo, dua tani na kena vosa. E dina ni da raici ira beka, da nanuma tiko era viavia vaka tu na kai Polinisia, ia era sega. Era sega ni Viti, era sega ni Polinisia, ia e cava, era Rotuma ga. Nodra itovo kei na nodra vosa. Ia, e dina ni sega ni vosa vakaPolinisia, ia, e tiko na kena isema i Polinisia, tiko na kena isema i Viti. Au kila, dua beka na taro e vakau mai, se vu mai cei na vosa vakaRotuma. Ia. Ia, kena isau e vu ga i Viti. Me vaka tale ga na vosa kece mai Polinisia, era vu ga i Viti. Vosa vakaToga, vosa vakaSamoa, vosa vakaFutuna, Walesi, Niuatoputapu. O ira kece na vosa qori, vata kei na, o ira na tiko yani e daukudra, vaka na vosa vakaHawai, vosa vakaTaiti, vosa vakaRarotoga, kei na vosa vakaMaori, ia era vu kece yani i Viti. Era buli ga i Viti, era qai dewa ena veiyasa ni Pasifika. Ia o Rotuma, au sa na vakamacalataka mada na kena, cava, na isema vakarorogo, e? Me vaka na Rotuma, e vu ga i Viti, na gauna era tu kina, eda tu vata kina na Viti, vata kei na Rotuma, kei Polinisia kece, eda tiko vata kece i Viti. Na gauna ya, na kena vosa, e dau vakatokai me vosa ni Pasifika i cake. Ena vosa vakaPasifika i cake. E vosa matua, sa sega ni dua e vosataka nikua. Vosa matua ni 3000 na yabaki sa oti. Dua na gauna era lako mai kina na Lapita. Era vosataka tiko mai na vosa vakaPolinisia, vakaPasifika i cake. Ia, na cava sa yaco mai Rotuma, dua. Na va sa veisau me ha. Qo na veisau ni rorogo au tukuna tiko, e? Na va se veisau me ha. Me vaka na yaca ni kau na vutu, ko na kau ni baravi, na vutu, kau kilai levu, na yacana vakaRotuma na hufu. Ia, rua na ka sa yaco i kea, sa veisau na va me ha, qai veisau na ta me fa. O na qai talanoataka malua na kena veisau na ta me fa. Ia liu mada na va me ha. Na vosa na vanua, na vosa vanua, e vosa makawa vei keda e Viti, e dei tiko ga mai vanua, mai Polinisia sa veisau na va me fa, sa veisau me fanua, se fonua, se fenua, mai Hawaii sa lai honua sara. Ia, mai Rotuma, e veisau na va me ha kena baba na vanua, hanua. E vaka taroga dua na turaga se na marama Rotuma. O lako i vei, la se tei. Qai sauma, la se hanueta. La se hanueta. Na la, na la, na lako. Ia vakaraitaka ni gatotaki na ka ena vosa vakaRotuma. La. Na la, na kena vakabalavu na lao, se laa. Ia, e vakaraitaka ni dua na lau ni vosa vakaRotuma, e veisau na ka me a. Vakagatotaki. Me vaka ena vosa vakaVanua Levu. Vosa vakaVanua Levu, lako i vei, lao i vei. Ia Rotuma, lako i vei, la se tei. La se tei. Na se, na i, au na qai talanoataka malua na vanua e vu mai kina na se, na tei, na vei. Ia na ka bibi meda nanuma tiko na kena isau, kevaka o lako tiko i vale, e sega ni da kaya, la se rita. But na rita na vale, ia sega ni dau vaqori na kena vosavosataki. Era kaya, la se hanueta. A hanueta. Ia na hanueta, kena ibalebale, na noqu vanua, se noqu vale. Na neitou, lako i neitou, vaka me kena vakadewa vinaka, e? Hanueta. Ia, na ta, koya tiko i muri, ia, e yacana tiko na mata ni matavosa, me vaka na na, ena vosa vakaviti, na vale. E vakaRotuma, ri ta. E liu na ri, qai muri na ta. Me vaka kina na hanua, e liu na hanua, qai muri na ta, hanuata, oti ya sa qai veisau na a, me e, se me hanueta. Ia, e vica ga na ivakaraitaki ni kena veisau na va me ha. Au sa tukuna oti wale ga qori ni veisau na ka me a, e gatotaki, me vaka na kavika, na kavika vei ira mai Rotuma, ahia, ahia. Ahia. Ia, ni se bera ni toso, ia, ni se bera ni toso, au na via tukuna, e so na vosa qo, ena duatani na kena rorogo ni da rogoca vei ira na itaukei ni vosa. Na vuna, baleta e dua na lau ni vosa, e tiko na vosa vakaRotuma, o keda sega, Polinisia sega, ia mai Rotuma, e tiko e dua na lau ni rorogo, e vukici kina na koso kei na votu. Ena dua ga na vosa, ena vakalevu, sega ni veigauna kece, ia levu na gauna, ena veisau kina na iotioti ni votu kei na koso. Kei dua na kena ivakaraitaki qo. Na vosa makawa ni Pasifika i cake, ni moce, e cavuti me moze. Se dua na ka vaqori, dua sega ni kila vinaka, ia dua na ka vaqori, moze. Ia, i Viti, levu na vanua sa veisau me moce. Ia, dua ga na vanua, na vanua vaka gonedau mai Vanua Levu, ia na koro Yaqaga, Tavea, Galoa, vata kei na yanuyanu o Macuata i Wai, e dina ni sa yali na kena vosa, ia, era dau cavuta me mose. E vaka tale ga kina, ira mai Namosi, mai na yavusa o Nalea, au a talanoataka na vica na macawa sa oti. Yavusa o Nalea, mai Wainimakutu, nodra vosa tale ga na mose, sega ni moce. Ia na vosa makawa qori na mose, se moze, ena vosa vakaRotuma, e sa veisau tale ga me mose. Ia mai muri, mai Rotuma, sa rau veisau na mose, na sa vata kei na e, e rau sa veisau. Qai veisau na mose me moes. Sa dina. Moes. Io. Oti ya, sa qai coko vata na o kei na e, me cavuti kina na e. Sa qai cavuti na moce me mus. Mus. Ia na mus qori e vu mai na mose, qai veisau me moes, qai veisau me mus. Na bale na moce, na vosa vakaRotuma, mus. Ia, e veiwekani kei na noda vosa ga na moce. Ena levu tale na ivakaraitaki vaqori. De vinaka meu wavulici kemudou mada ga na wiliwili vaRatuma, wiliwili. Baleta e dua na sala dau maleka kina na vuli vosa kei na kena rorogo, e. Ia, na dua vakaRatuma, ta. Au kau ni kauwaitaka mada qori, baleta e sega ni veiwekani kei na dua vei keda. E dua tale na vanua e vu mai kina, dua tale na vosa e vu mai kina. Kei na rua, e tautauvata ga, e duidui ga na vakalailai na kena icavuti, io. Na ra e dei me ra, na rua, na ka ga sa yaco mai Rotuma, me vaka e veisau vakalalai e so na rorogo ni votu, ena votu na a, e, i, o, u. Sa veisau na rua me ruo. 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 Io, na vata kei na ra, era sega ni dau cavuta soti me ruru, me ra, era cavu, e vaka e malumu na kena icavuti. Era kaya ruo, ruo. Io. Okay, tolu, nanuma tiko na ka au sa qai tukuna tiko, na vutu e veisau me ufu. Kena baba na tolu, na ta sa na veisau me fa. Sa qai veisau kina na tolu me folu. Ni sa oti ya sa qai vuki na la kei na u me foul. Wow. Sa oti qori sa qai lutu na u, sa qai cavuti nikua fol. Fol. Fol na kena icavucavuti nikua. Ia sa veisau qai lutu. Itovo ni vosa e ferefere vakalailai. Ia, na va, e vaka-Hawaii, ha, o kila vinaka. Na vosa vaka-Rotuma tale ga sa veisau na va me ha. Ia e dua tale na ka e yaco ena vosa vaka-Rotuma, e sega ni dua na daunivosa e rawa ni vakamacalataka na cava na vuna. Ia sa dua na kena ikuri na ke. Me baleta sa ha, oti qai vakuria na ke. Me cavuti me hake, oti ya sa qai veisau na a vakalailai me heke, oti ya sa lutu na e, sa qai kena icavucavuti nikua na hek. Hek. Na ka dau lauti keda ni da rogoca na vosa vaka-Rotuma, ni levu na vosa e tini na koso, e? Tini sara. Ia, e sega ni vaka na vosa vakaviti, na voleka ni vosa kece e tini na votu, na a, e, i, o, u. Rotuma, ia, e so, ia, ni cavuti vakabalavu e tini na votu. Ia ni cavuti vakalekaleka, e dau tini vakalevu na koso. Da lako sara ga na lima, na lima, lima. Kei na lima, na la e dei tu ga, sega ni veisau. Na ma tale ga, e sega ni veisau, dei tu ga na ma. E babali e dodonu me kena vaka-Rotuma, na lima, e kena vaka-Rotuma, na lima. Ia, ni cavuti vakabalavu, e lima. Ia na ka sa yaco, e sa vuki na ma kei na a, sa qai cavuti me liam. Veisau na a kei na ma, sa qai cavuti me liam. E so ga na gauna ni na, vaka na nodra serekali, se na sere vaka-Rotuma, e rawa ni cavuti me lima. Ia na gauna ni veivosaki, ena cavuti vakalevu me liam. Tiko na gauna eda cavuti kina me lima, ia vakalevu ga me liam. Kevaka da wiliwili ga, eda kaya liam, liam. Oti da dewa ina ono, ono vei keda, Hawaii tale ga, ono. Vaka-Rotuma, na na e dei tu ga, sega ni na veisau, na ono, ono ga. Na ka ga sa yaco, veisau na na kei na o, sa qai veisau me on. On. Sega na o koya tiko i muri, sa suka tale me tiko i liu, sa qai coko vata kei na imatai ni o, sa qai kena icavucavuti nikua na on. On. Oti qori, vitu, ke nanuma tiko, vitu, nanuma tiko, na va, e sa veisau me ha. Ia, na ta, sa veisau me fa. Me vaka au sa kaya oti na kau, na vutu, hufu. Hufu. Ia na iwiliwili, na vitu, hifu. Hifu. Ia, me vaka sa tukuni oti na hifu qori, ena veisau tale na iotioti ni koso kei na iotioti ni votu me ra sa na veisau, sa na qai veisau me hiuf. Oti ya e lutu na u, sa qai hif. Hif. E cavuti vakalevu me huf. Se hif, se huf. Hif. Ni sa coko vata na i kei na u, sa qai huf. Uf. Walu. Sa dina. Walu, Vaka-Hawaii tale ga 8. Io. Vaka-Maori 8. 8. Io. Io, mai Rotuma na wa sa veisau me va. Me vaka na waqa e veisau me vaka. Ia na walu veisau me valu. Oti ya sa qai saumaki na la kei na u me sa vaul, vaul, qai coko vata na a kei na u me o. Sa qai cavuti me vol. Vol. Sa dina. Ia e vu ga mai na vosa, e tu viavia tautauvata kei na noda vosa ena vanua e vu mai kina, e. Dewa mada na ciwa, vaka-Hawaii, iva, iwa, vosota, iwa, Niusiladi, iva, ia. Iva. Hawaii e cavuti kina, e volai kina na wa. Ia mai Rotuma, nanuma tiko na ca vei keda e veisau me sa ena vosa vaka-Rotuma. Ca veisau me sa. Io, kena ibalebale sa veisau vata kei na wa, sa tukuni oti veisau me va. Na ciwa gona sa veisau me siva. Oti ya, baci saumaki o rau, siova, siova. Ia, dua tale na lau ni vosa vaka-Rotuma, ni dau tini na vosa ena ov, sa na veisau me au. Baleta na ciwa vaka-Rotuma, siau. Siau. Oti ya, da qai kena iotioti mada na iwiliwili, na tini, okay, na vosa vakaViti, na tini, kevaka ena bau yaga meda taura ga, kevaka rua na tini, eda na kaya 20. Ia. Na vosa makawa vei keda ni tini na 10. 10. Kevaka tale ga mai Toga, na 10? 10, ia. Samoa 10, mai Hawaii ga sa yali beka. Ia. Mai Rotuma, sa qai veisau na saga. Okay, sa wili me rua na vosa, baleta ni vosa balavu, e. Sa saga, rau sa veisau na ga kei na a, sa qai yaco me sang. Na va, nanuma tiko na va veisau me ha. Sa qai veisau na vulu me hulu. Ia na iotioti ni u kei na la rau sa vuki, rau sa saumaki. Sa qai veisau na 10 me sanghul. Ia na vosa vaka-Rotuma ni tini, sanghul. Kevaka qai rua na tini sa qai ruanghul, ruanghul, sa 20. Kevaka e 30 sa folunghul. Ena vakamuria tiko ga na, ia na tini vata kei koya, sanghul. Ia e vica na ivakaraitaki ni veiwekani ni vosa matua e Viti vata kei na vosa vaka-Rotuma. Kevaka tiko e so na taro, au na sauma na gauna oqo, kevaka sega, au na vakamacalataka na vu ni noqu nanuma tiko ni vosa vaka-Rotuma e vu mai Vanua Levu. Donu. Donu. Donu vinaka. Donu vinaka. Not pau, io. Donu vinaka. Wow, sa totoka vakaoti. Ke tiko na taro qai taro mai, io. Donu, donu vinaka. E dau taroga tiko se vu mai vei na vosa vaka-Rotuma. Io, noqu nanuma o yau, qai au na tukuna e vica na kena ivakaraitaki. Ni vu mai Vanua Levu, vakabibi ena baravi kei Macuata kei Labasa. Sa viavia donu me vaka kina, baleta ya na vanua i Viti e voleka duadua i Rotuma. Vavo ga na yanuyanu o kea. Okay, cava soti na kena ivakaraitaki, e dua na vosa me baleta na yavada. Na yava, levu na vanua i Viti era kaya na dua, na duaqu. Mai Kadavu na laga. Io, dua na kena vosa e kune ga mai Macuata i wai, kei na vanua vagonedau mai Bua, vata kei na yasayasa e ra na la. Kena ibalebale na yava. E kune mai Vanua Levu vata kei na yasayasa e ra e nona vanua. Nadroga se rua era kaya na yavaqu qula, e? Ia mai Rotuma tale ga na yava na la, tautauvata. Ia, dua tale na, dua na vosa makawa, o kila, iko na rogoca qo, iko na, e rua na koro mai Yawe, na qalotu. Naqalotu, io, mai Yawe. Naqalotu, io. E dua na koro mai Yawe, ia sega ni macala e sema vata kei na vosa oqo se sega. Ia na qalotu ena vosa makawa ni Pasifika, e kena ibalebale na yaloka. Kena ibalebale na yaloka, na yaloka. E tiko tale ga mai na so na vosa mai Papua New Guinea, mai Solomone, Vanuatu, e tiko vei ira na vosa oqo qalotu, e kena ibalebale na yaloka. I Viti sa yali vakavo ga ena dua na vanua mai Vanua Levu na vosa vakalabasa. Ia wili kina o Mali. Na kena vosa vei ira na qalotu. Ia vosota au a cavuta e na leliu na kena, io, na kena vosa makawa na qatolu. Vosota, a cala vakalailai na ka au tukuna, sega ni qalotu, e qatolu. Qatolu. Ia i Labasa vata kei Vanua Levu sa veisau me qalotu, sa kena icavucavuti nikua, kalou. Ni lawa ni vosa vakalabasa, veisau na qa me ka, e qai gatotaki na ta. Sa veisau ga na qalotu me kalou. Kalou. E mai Rotuma, na veisau vata ga sa yaco. Sa veisau na qatolu me qalotu, qai muria tiko na vosa vei Rotuma, veisau na qa me ka, qai veisau tale ga na ta me fa, na yaca ni yaloka mai Rotuma na kalofi, se kalof, ni cavuti vakalekaleka. E a vakaraitaka vei au na veiwekani ni vosa vakaRotuma kei na vosa mai Vanua Levu. Na veisau mada ga ni rorogo, au sa tukuna oti na lako, la. E tautauvata kei na levu na vanua mai Vanua Levu, e gatotaki kina na ka. Na ka kece e gatotaki ena vosa vakaRotuma kei na vosa vakamacuata mai Labasa kei Macuata. Dua tale na veisau ni rorogo, e veisau na qa me ka. Me vaka na waqa, vaka-Labasa, waka, mai Rotuma, na vaka. Veisau na qa me ka. E dua na manumanu, dua na manumanu sa sega ni kune vakalevu na noda vanua nikua, e a manumanu, na yacana vakaviti raraba na teri. E so sa rogoca, e dau tiko na kena itukuni, tukuni kei ra teri. Ia. O koya na yacana makawa, e so na vanua i Viti e yacana na kitu, au vakabauta ni yacana mai Kadavu na kitu. Kitu. Mai Lau tale ga na kitu. So na vanua mai Vanua Levu na maya. Ia na yacana makawa, na kena icavucavuti makawa na, vosota, ni so na via rogoca vei ira e so, na qualae. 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 E na kena icavucavuti. E yaca ni manumanu qo na teri, na kitu, cava soti. E manumanu dau butako, ko dau kana jaina, dau kana buji, dau kana dalo. Io. O, dau drivadriva, drivadriva toka, drivadriva, e? Manumanu drivadriva. Koya ga na vu ni kena dau tukuni tiko mai ni dua ni o cata, e dua na tamata mai Kadavu, dua na kena vo ni vosavosataki, luve ni qala. Io. Io, luve ni qala, ia na qala gona na yaca makawa ni manumanu dau drivadriva. I Viti taucoko sa veisautaka na, sa veisau na ae me a. Sa qai veisau na yacana mai Lautoka na quala. Na yacana mai Vanua Balavu na qala. Dua sara ga na yavusa mai Vanua Balavu mai Lomaloma. E yacana na yavusa o Qala. E vakayacani ena manumanu qo. Na yacana tale ga ni so na vanua mai Vanua Levu na qala, sa qai yacana mai Rotuma na kalae. Kalae. E veisau gona na qua se na qa me ka ena vosa vakaRotuma. Kalae. Sa dina. Ia e dua tale na vakadinadina ni kena veivolekati kei na vosa vakaVanua Levu, o Rotuma kei Vanua Levu, e vica na vosa e tautauvata se viavia tautauvata, sa macala ga ni vu vata na rorogo, na ka sa veisau me a, na qa sa veisau me ka, vata kei na so tale na, so na vosa e veiwekani kei Viti taucoko, kei Polinisia taucoko, e. Au sa tukuna oti na ta e veisau me fa. Io. Na kena ivakaraitaki na mata ena vosa vakaRotuma na matada, e? Io. Na mata, vosa vakaRotuma, mafa. Mafa. Dau cavuti vakalekaleka me maf. Io, na vosa vakaRotuma ena gauna mai muri, sega ni gauna ni tawa vanua, gauna ni tawa vanua, na vosa vakaRotuma e vu ga ena vosa vakaVanua Levu, e. Ia mai muri sa ra qai soko yani Rotuma e so na kai Toga, na kai Samoa, kei na so tale beka na vanua mai Polinisia, na sega ni kila, era qai kauta yani e levu na vosa vovou, e. Me vaka na vosa vakaRotuma ni vou, na fo'ou. Ya na vosa e kau mai Toga. Ia, e dua tale na vosa e kau mai Toga se Samoa, na lelei, kena ibalebale na vinaka. Lelei. Ia sega ni vosa makawa mai Rotuma, e vosa e kau mai Toga se Samoa. A qai sa cavuti nikua me vosa vakaRotuma na lelei. Ko gona ni o raica e dua na tagane se yalewa o domona, e kena ivosavosataki mai Rotuma, maflelei. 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 Iko sa rogoca oti beka, Bulou, sa. O sa dau rogoca vakalevu. Dau rogoca vakalevu, vinaka. Vinaka, vinaka Rotuma. Wow. Sa rogorogo vinaka sara ga, rogorogo vinaka na veiwasei tiko tiko, kena isema i Vanua Levu. Io, e tiko sara ga na isema i Vanua Levu. Na gauna mada ga ni ra dabe kina na daukaulotu, na gauna se bera mada na daukaulotu, sa matai ni vanua me ra tiko vakalevu kina na kai valagi, o Bua kei Macuata. O ka, o sa na kila, na cava, baleta na yasi. Ia. Era lai voli yasi. E Bua, ni sa oti mai Bua, sa ra qai dau na baravi i Macuata. A qai dua na ka ra qai vakaivolataka na so na kai valagi qo mai na daku ni lotu. Ni turaga na Tui, vakabauta ni Tui Labasa, e rawa tale ga ni Tui Macuata. E nona lewe ni vale na marama ni Rotuma. Mai lai tu na veiwekani makawa. I Labasa vata kei Macuata i Rotuma. Ia, au kila ni sega ni taroga tiko na ka qo, ia au via vakuria ga vakalailai. Dua tale na ka ena vakurabuitaki vei keda. Veivakurabuitaki. O kila, e so sa rogoca ga ni dua na turaga ni valagi o Captain Cook. E yacana dina, yacana makawa i Viti o Tute. Yacana na veivanua na Pasifika, na yacana tiko o Tute, mai Toga o Tute. Na yacana qori se tiko mai Bau. E sega mada na kauta vata mai Bau, mai o koya vata o Captain Cook, e sega ni bau lako i Bau, ia sa tiko kina na vosa ya. O Tute, ia, o Tute, na nona tiko mai Toga, ena yabaki 1776, e taroga, e levu na, e kaya vei ira na kai Toga se yanuyanu cava era kila. Era kaya, oi, keimami kilai, sa qai cavuti na, e levu na vanua i Viti, i cake, e koya volekati Toga, cavuti Bau, Rewa, Funa, ya o Taveuni, vata kei na Qele Levu, era cavuta, baleta na voleka na nodra sala me ra lako tiko i Rotuma. Ia, se bera oya na 1770, o Tute a tiko mai Tahiti, au kila au sa rogoca na italanoa qo, rau sota kei na dua na dausoko ni Raʻiātea, na yacana o Tupaia. Qai dua na ka e cakava o Tute vata kei nona ilala, era kaya vei Tute, era sa, baleta na gauna ya se bera ni kilai na Pasifika mai Igiladi. Dua na ka e talai kina o Tute me vakarogoca o cei so na vanua ena Pasifika. A se bera ni kilai kina o Niusiladi, se bera ni kilai o Viti, e kilai ga vakacaca, e. Io. Sa qai tukuna o Tute, au rawa ni tukuna vei kemudou na turaga, e 70 na iyanuyanu na Pasifika. Au rawa ni vola sara ga na kena mape. Sa qai vola sara ga o koya kena mape, vakasamataka na kena yawa o Tahiti. Ia, e vola e levu na vanua volekati Tahiti, e vola vata kei na yacana. Ia, e vola tale, vakasamataka qo se 1770. E vola na yaca, yanuyanu mai Samoa. Ia sa 2000 mada ga na maile mai Tahiti. Tutuila, Upolu, na yanuyanu lelevu mai Samoa. Yanuyanu mai Toga e vola tale ga, Tongatapu, cei soti. Ia, o Viti, e vola o koya Hiti. Hiti poto. Hiti poto, ia na Hiti lailai, qai Hiti lahi, Hiti rahi, ia, o Viti Levu. O, Hiti poto. Ena mape e vola o Tute mai Tahiti, oqori sa vodo waqa tiko kina me ratou lako mai Niusiladi, 1770. Io, sa oti qori, qai tukuna o koya, ia sivi o Sa, qai vaqo o koya, sivi o Samoa, kevaka o lako sara, vica tale na siga, na bogi, na soko, iko na yaco e dua na yanuyanu, yacana o Rotuma. E vuta sara ga na yaca i Rotuma. Ia na kena yawa e 4000 na maile. Se via 6000 na kilomita. Na kena yawa mai Tahiti. Ia, tukuna vaqo o Tupaia, au dau rogoca tiko, au se bera lesu mai kina. Io, na noqu ta kei noqu tukai rau sa lesu mai kina. Dua sara ga na lewe ni Rotuma sa kau mai me tiko i valelevu, na kena ivosavosataki matau beka, i Tahiti. Mai Radini, tu i Tahiti. Wow. Na gauna ya, na gauna 17, 70. E nona kawa e kilai vinaka tiko mai Tahiti. Ya na vanua e rogo kina o Tahiti. Ya se bera na waqa ni valagi, ya se da soko tiko na waqa ni Pasifika, na waqa ni, sega sara ni dua e rawa ni vakacala ni o Tahiti, o ira mai Tahiti era kilai Rotuma ena 17, 70, se bera dua na waqa ni valagi. I muri sa qai levu na waqa ni voli, sa waqa ni valagi, levu na kai Polinisia, kai Viti ra lako i Rotuma, levu tale na kai Rotuma ra vodo ina waqa ni vavalagi. Ya na kena rogo kei na kena kilai o Rotuma ena gauna makawa, yaco sara i Tahiti. Wow, isa, raica, vei kemuni na wekada na Rotuma, ni vakarorogo tiko mai qo. Levu sara na italanoa makawa vaqo e dodonu sara ga mo ni kila. Totoka vakaoti na rogoca tiko na italanoa me baleti Rotuma. Bole yaco sara me lai kilai Tahiti, cavuta tale ga na turaga qo o Tupaia. Totoka, toso tiko, toso tiko na talanoa, Ratu Voula. Totoka dina. Ia, vinaka vakalevu. E tiko tale ga na isema i Rotuma, qo sa biuta mada, biuta vakatikitiki mada na vosa, qai lesu tale na vosa. Io. E tiko tale ga na isema makawa i Hawaii kei Rotuma. Sa dina. Io, tiko na isema, e sega ni makawa sara, qo sa gauna ni kai valagi. Valagi. O ni sa na kila tiko mai Hawaii ni 1820 vakacaca, e se bera ni caba na lotu e Viti. Ia sa tiko na lotu mai Hawaii. Na nodra lotu e vu mai Amerika, e. Na 1820, sa dua beka na luve i Kamehameha. Kamehameha na turaga e kilai levu. Ia vaka me cokoti Hawaii me dua ga na matanitu. Io. Oti ya sa qai vaka me tauyavu me dua na nodra koro turaga o Honolulu. O Honolulu, au kila au sa vakamacalataka oti beka na kena ibalebale na toba malumu se toba ruru. Na hono e vu mai na vosa makawa na haga se na hana haga, vu mai na vosa vaka-Pasifika makawa na vaga, kena ibalebale na toba. Tiko tale ga i Viti na sau na yaca ni toba, o Vagariki, Vagaloa, Vaga cava soti. Na vaga na toba, ia na Honolulu, na toba, na lulu, na ruru ga vei keda, e ruru na cagi. E sega ni dau cagicagi, io. Io, sa qai tauyavu kina na nona koro turaga o Kamehameha. I liu tiko mai keri, mai na yanuyanu levu, e. Yanuyanu levu. Oti ya sa qai toka mai Honolulu, baleta levu kina na kai valagi. Levu kina na iyau, e. Na qai nona tiko mai Honolulu. Qai dua tiko na wekana, vaka rau veitavaleni beka. Au sa guilecava na yacana, de dua na qai basika tale mai. E lesia o koya me kovana i Kauai, se Maui, dua vei rau na yanuyanu veivolekati kei Oahu. Io. Na turaga qo, e turaga dau sasaga vakabisinisi. Sa qai vinakata o Poki, vosota, yacana o Poki. Yacana o Poki. Kai levu na itukutuku makawa kei Hawaii, io. A qai rogoca o koya ni tiko na yasi mai na dua na yanuyanu mai Vanuatu. Yacana o Erromango. Se tiko mai Vanuatu na yanuyanu qori. Sa qai lako o Poki vata kei dua tale na waqa, sa qai soqona eso na nona tamata me ra sa lai voli yasi e Vanuatu. Io. Oti ya, sa kilai na gauna ya, sa kilai Rotuma, era qai lako tiko i Vanuatu, vakasamataka o Rotuma tiko ena sala, ena veimama i Honolulu kei Erromango mai Vanuatu, io. Era lako tiko, soko tiko, era qai cegu mai Rotuma. Cegu mai Rotuma, sa qai levu na kai Rotuma, ra via vodo me ra kai waqa. Era qai vodo na waqa ruarua oqo, na waqa nei Poki vata kei na waqa nei nona itokani, era lako vata tiko. Oti ya, era macawa vica mai Rotuma, marautaka na kena ni vanua sautu, levu na kakana, levu na, sega levu na wai, ia levu na kakana, ia. Levu na kena icoi, ia, ka ga leqa kina na wai, sega ni soti levu kina na wai. Da tiko na tabana ni wai, au tukuna mada ga na vosa vakaRotuma ni wai, eda rogoca ga, eda nanuma tiko ni sega ni veiwekani, era sega ni kaya na wai, vaka mai Hawaii na wai. Mai Rotuma, ton, ton. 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 Ia e vu mai vei na vosa qo na ton, e vu mai na tanu. E vu mai vei na tanu, e vu mai na dranu. Ko ga na wai dranu, sa lutu na wai, sa qai veisau ga na dranu me tanu, sa qai veisau na tanu me tona, na kena vakaRotuma na wai. Ia, biu mada ga qori sa qai tiko o Poki mai Rotuma, macawa vica mai Rotuma, levu na kai Rotuma sa via vodo tiko na nona waqa, ra lai cakacaka tiko ena waqa. Ia, na ka e yaco ni sa nona sa vakarewa ga me rau sa biuti Rotuma. E duidui na gauna rau lako kina na waqa, e. Vaka vei au e liu, e liu e na nona itokani, e muri o Poki. Ia o Poki, qai sega, e liu o Poki. Ia o Poki qai sega ni yaco. E sega ni yaco na nona waqa i Erromago, io. Sa yaco yani na nona itokani, sa raica tiko i Erromago, sega ni kune o Poki. Sega ni yaco kina na nona waqa. Ia, sa ra qai saga me ra voli yasi vei ira na itaukei dredre. Sa mani sega ni dua na yasi era rawata, sa ra qai lewa me ra sa lesu tale, na nodra lesu tale, ra vaqarai Poki tiko, era qai kele tale mai Rotuma, era qai taroga, vei o Poki? Era qai kaya, keimami sega ni kila. O koya sa vakarewa ga, sa lako. Ia na siga ga vakarewa kina, na kena siga tarava, e liu e dua na cagi. Liu e dua na cava. Io. Sa qai da vakabauta tiko ni a yali nona waqa e luvu beka, se lako tale e dua na vanua, qai lai kasa kina. E so ra kaya ni a kasa mai Samoa. E so ra kaya ni e tiko na nona kawa mai Samoa. Dua na vanua mai Samoa. O na sega ni vakamuria qori. Ia, mabali e levu vei ira na kai Rotuma, era vodo vata kei Poki, era sa yali wai vata kei Poki. Ia o Poki e sega ni lesu tale i Hawaii, sa macala ga ni sa yali, sega ni lesu tale i Hawaii. Ni o koya turaga e taleitaki vakalevu na. Yaco ga na waqa i nona itokani i Honolulu, sa caka sara ga na, sa katuvu na veitagicaki. Levu ni nodra rawa ni sa mate o Poki. Me yacova nikua, e sega ni kilai vakadeitaki se cava e yaco vua. E sa mate e wai, se lesu tale, sa kilai ni sega ni lesu tale i Rotuma, sega ni dua na kena tukutuku mai Rotuma, de dua a cabe mai Samoa. Me yacova nikua e sega ni kilai. Ia levu na kai Rotuma tale ga, era vodo tiko na waqa nei Poki, era qai yali wai. E dua na kena talanoa lekaleka me taliwaki beka ga ni nodatou vuli. Isa. Dina sara, isa, vakaloloma sara ga na veitalanoa na isema mai Hawaii, e? Taleitaki sara ga vakalevu. Da dau kila tu i kemudou ga i Hawaii, dua na ka na nodratou taleitaki ira vakalevu na Rotuma. Au dau talanoataka vakalevu na kena italanoa ena noqu kalasi. Au dau tarogi ira na gonevuli, laveliga mada, o koya sa rogoci baleta i Rotuma. Ra dau tukuna eso. Io, dua tiko noqu itokani e gone ni Rotuma, se dua na noqu vuvale eratou vakawati Rotuma. Ia, dua ga na ka au dau raica, e levu na Samoa era dau tukuna vei au, e keimami veiwekani vakalevu, via levu na vakawati vata kei ira na Rotuma. Rotuma, e dina, dina. Dina, levu na kai Rotuma ra tiko mai Samoa. Oti era qai lewa, oti ga, oti mai Samoa, era qai lesu tale mai Rotuma. Donu. Ia, e levu tale ga na vosa vaka, me vaka au kaya tiko na, meu lai sara mada na vosa, meu vakamacalataka eso na vosa vaka-Rotuma. E dua na, dua tale na lawa ni vosa vaka-Rotuma, au sa tukuna oti na ra, e dei tu ga. Ia, kevaka e tiko na maliwa ni votu, na ra e rawa ni lutu. Ke dua na kena ivakaraitaki, na vosa matua ni Pasifika i cake, na riri, riri. Ia na riri, me yacova nikua e vakayagataki mai na so na vanua i Viti, me vaka mai Lau, na riri na vale ni lovo. Mai Nadroga, na riri na vale ni vakasaqa masima. Na yacana na riri. Io, mai Rotuma, sa ra veisautaka na riri me ri. Sa lutu na ra i loma, na ri sa qai kena ibalebale vaka rabailevu, kena ibalebale ga na vale. Na vale kece e yacana na ri. Ri. Ia, era sega ni vakayagataka na vosa na vaka, na vale vei keda, na fale mai Toga kei Samoa, na hale mai Samoa, sa ra sega ni vakayagataka. E tukuni ga ni dua ga na vosa na hell, e vu mai na vosa maka na vale, veisau me hale, veisau me hell, e kena ibalebale na rau ni vale. Na rau ni vale, kena ibalebale na drau ni kau, e vakayagataki me vaka me ubi kina na vale. Ia na kena ibalebale. Ia levu na vosa, levu na vosa e tautauvata, me vaka na rau, na yasayasa i cake, na tuna. Na duna, Na yacana makawa vei keda na tuna. Mai Kadavu tiko ga na tuna, yasasa i ra na tuna, ia mani yasasa i cake na duna. So ga na vanua sa veisau vaka mai Rewa, ra kaya na rewai. Rewai. Ia na ika na duna. Na Samoa, Toga, tuna, mai Hawaii, mai Hawaii e sega, baleta sega kina. Dina. E sega ni bula kina na duna. Sega na duna i Warai, isa. Sega na duna i Hawaii. Sota lavo Warai na duna. Warai na duna. Warai na duna, Warai na duna. Tamana tavuni, Warai na duna. Ni da vakasamataka na lawa ni rorogo, ni nanuma na duna, na yacana makawa na tuna, vakaviti. Na tuna makawa sa qai veisau na ta me fa, sa qai veisau me vakarotuma funa. Oti, yaco na veisau ni rorogo, sa qai fuan. Fuan. Ia na yaca sa vakayagataki vakalevu. Kevaka o kaya na duna, fuanta. Fuanta. Ka levu tale, nanuma tiko na ika, na vosa ga na ika, Hawaii, i'a, io, Samoa, i'a, Toga, ika, io, Rotuma, me vaka au sa kaya oti, mai Rotuma sa gatotaki na ka, ke gona na ika sa veisau me kena vakabalavu, i'a. Ia kena vakaleleka, e dau cavuti vakalevu, ia. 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 Io, sa i, a, qai gato. Ia. Sa dina, dau bula sara ga na veiveisau, e veisau tiko na vosa, e? Vei Rotuma. Okay, ia, ma dua noqu taro mada, vakacava na ligada i matau? No, na ligaqu i matau. Nanuma tiko na cava na kena vakarotuma? Matau, na vosa na matau. Yasana i matau, yasana i mawi, cava na matau vakarotuma? Nomu muria tiko na lawa ni rorogo. Ia. Matau. Io. Matau, matau. Veisau na ta me fa, me cava? Io. Na ta me fa. Tonu. Ko i gona na matau vakarotuma? Mafau? Donu. E mafau. E qai sega tale na veisau, baleta e sega tale dua na koso e tiko. Baleta na mafau, e mafau tiko ga, e sega tale dua na veisau. Sa dina. Ia. Raica, donu vinaka, raica. Sa dina. Isa, e dua na taro e lako tiko mai ka. E dua e taro tiko mai, e tiko e dua na isema kei Walesi, kei Vutuna. E tiko, ia, e tiko o Walesi, na yacana dina o Uvea, e? Futuna, Futuna. E tiko na isema mai Rotuma, i Walesi kei Futuna, baleta ra dau veisokoyaki ena gauna i liu. Ia. Vaka kina o Rotuma e kilai levu mai Walesi kei, e so mada ga na, o kila na soga, na soga na kau, na soga vei keda, vaka tu na niu. Na drau na e dau, io, levu tu mai na mosi. Na soga. Na soga, qori na yacana mai Rotuma na ota. Ia na yacana mai Walesi kei Futuna na niu lotuma. Niu lotuma. E vaka tu na niu, e qai, e kau mai Rotuma. Rotuma. Kei i Futuna, vata kei Walesi se Uvea. E tiko tale dua na, wele, a cava na yacana, na futi, na futi vei keda na vudi, e? Na vudi. Na vudi, io. Vakarotuma sa muria ga na kena lawa se, sa vaka vei au era vakayagataka na yacana mai vakatoga, fuji, vakarotuma fut. Io, na yacana, o na kila beka e dua na mataqali vudi. Au na kerea tale ga ke dua e vakarorogo e kila e so na kena itukutuku matailalai, baleta au vaqaqa. E dua na mataqali e dau tu donu na vuana. Na vudi qo e sega ni vaka na vudi tale eso me kala na vuana. E tu donu tu ga me yaco ni sa dreu. E sa dreu dau damudamu. Yacana mai na mosi na sowaqa. E levu mai na mosi mai veikau. Ia, ka dina na vola, na sowaqa, vuana levu, e vua vakadodonu tu e lomalagi. Vua dodonu. Me yacova ni dreu. Io, koya, io. Vakadodonu i lomalagi me yacova ni dreu. E, mai Hawaii ni yacana na pola. Baleta ni a kau mai Poroporo mai Tahiti. Sega ni niu vosota na, cava na yaca ni, Maia, na yaca ni vudi, e. Maia Poroporo. Maia, Maia, io. Maia, na yaca vaka-Hawaii, io, Maia. Oi, Maia Poroporo. Ia mai, baleta ni kau mai Bora Bora, mai Tahiti. Mai Walesi kei Futuna, na yacana vei ira na Futi Lotuma. Wow. Na mataqali vudi, ia, na koya tiko vei ira e kau mai Rotuma. Rotuma. Io. Wow. E lasa na nodra veilakoyaki ya, ke dua na turaga, au sa na rogoca oti na 18 40, e dua na matamanu ni Merika, e wavokita na Pasifika, e. Io. Na kena iliuliu Captain Wilkes. Right. Ia e levu na ivola vivinaka ratou vola, vola ni vakadidike. Io. Ia vakadidike yaga sara. Ratou lako tale ga i Rotuma. Ia, e dua na daunivosa e vodo tale ga, na yacana o Horatio Hale. E daunivosa, e daunitovo. E qai vola o koya na imatai ni ivola vosa vakaRotuma. E dua na ka e vola kina ni dua na mataqali iri mai Rotuma, na yacana vei ira na Nanumea. Wow. E a sa vakaraitaka ni mataqali iri qori e kau mai Nanumea mai Tuvalu. Wow. Ia na ikarua ni ka e vakaraitaka, levu na ka e taleitaka e dau wilika. Ena ivola vosa vakaRotuma e vola o Hale, 18 40. Na vosa kece, sega ni vosa kece, e so vei ira na cavosa era cavuti kina na fa nikua, me vaka na tolu, na folu nikua, fol. Ia na gauna e volavola kina o Hale, na 18 40, e kena icavuti na tholu, tha, tha. Me vaka na ta vakavalagi, e? Na tholu, na kena icavuti, na gauna ya mai Rotuma. Ia, kena ibalebale na vitu, na hithu, hithu. Na gauna ya ra sa veisautaka na ta me tha, i muri sa qai veisau na tha me fa. Fa. E so na veisau ni rorogo se bera ni vakaoti ena 18 40. Ia, dua na ka vakaraitaka, dua na ka e yaga e cakava na matanitu Amerika, na matamanu qo e wavokita na Pasifika, levu na itukutuku yaga e vola baleti Viti tale ga. Sa. Sa dina. Oi, sa so na noda weka ra sa so na taro tiko mai ka. Na ila ni vudi. Io. Vinaka vakalevu Lia Tofiga, a tukuna tiko mai o Lia na sa'e. Sa'e? Sa'e, na yacana mai Rotuma. Rotuma, qori mai Rotuma, io. Io. Roki Ralifo, na sa'e. O Ravai e vola beka mai na sei. Sei, e sega, e sega, ia. E sega ni sa'e, e sega ni gatotaki, e sae. Sae. O, baleta ni toka i cake na a, e vica na ere. Io, qori na mata, qori e vakaraitaki ni cavuti na a me e. Oi. E vakamuria tiko na ivolavola ni wasewase Jamani. Ia, e vinaka, baleta ni e vakaraitaki ni sa veisau na a me e. E. Se, se. Ia na mataqali vudi qori mai Rotuma, ia era dau kania vakalevu. Baleta, ya na ka dau yaga duadua ena caka fekei. O, totoka. Vinaka Fuata Young. Tukuna tiko mai o Fuata, na sae, fekei, fakakai. Fekei, fakakai. Vinaka. Isa, totoka, dana. Sa levu sara na yadra na vulica. Vinaka vakalevu Fuata. Vinaka Hanisemao, Mauricio. Ra sa soli tukutuku mai na weka mai Rotuma. E ratou qori sa ratou na via kana fekei sara, sa. Isa, kerekere Fuata. Hanisemao, keitou sa via kana fekei. Kerekere me dua na fekei me deliver i Raiwai. Vei Ratu Voula. Ai spa a fekei, filelei. Sa. Oti mada na vatatabu. Oti mada na dou, oti na vatatabu, qai kau dua na kei Ratu Voula, vinaka vakalevu. Au sa na obota tiko yani qo, vei kemudou mai Chuchu. Kerekere me dou caka fekei, me kau vei vatu i Ratu Voula. A vaobo rawa. A vaobo rawa. Sa, wow. Sa totoka, totoka vakaoti. Oi, raica, sa tei tale ga mai Namosi vata kei Naitasiri, e? Na yava na kena ilo vaka Namosi. Levu na vanua. Sowaqa. Me vaka e vakayasayasa vaka Tailevu, Wainibuka. E dau yacana vei ira, rogoca na yaca rogo vinaka qo. Na Dra kei Turukawa. Dra kei Turukawa. Baleta na kena dra e damudamu titobu. E sema vata kei na itukuni ni vakayadra nei Degei o Turukawa. Ia na yaca ni kau oqori na Sae, na mai Apolapola, o soti na yaca na veivanua. Ia na yacana ena Wainibuka na Dra kei Turukawa. Kei na so tale na vanua. Io. Roka damudamu buto. E, roka damudamu buto. Io, e levu tu na kena mataqali. Io. Ia na tini ga na kena dreu, na tini ga na damudamu. E, sa totoka vakaoti. E, sa rogorogo vinaka sara ga. Kerea tale ga nodra veivosaki mai Diuba, vata nei, o na ore, o na ore Takovaula. Nodra tokau. Oi, mada mai Diuba, ra sa volai cava, ra dau kaya tiko vei au na vudi, au kaya sega ni vudi. Naka saka. Io, isa. Sa totoka dina. Da na sa vakabula sara tiko vei kemuni mai Wainibuka, mai Naitasiri, dou bula nakwa. Bula vinaka Ulaiasi Radio, vinaka vakalevu naita na sema tiko mai Serene. Bill Tuketei, vinaka vakalevu Yanu na sema tiko mai. Sa rogorogo vinaka dina, io. Vaka e levu tale mai o kedatou na iTaukei e Viti, e lailai tale ratou na Rotuma. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Maria Tareikamoto, io, totoka vakaoti na sema tiko mai na vosa vakaRotuma. Sa rogorogo vinaka. Na cava na kena vosa vakaRotuma o tukuna tiko i Varatovaula? Notch pau? Io. Notch pau, notch pau. Notch pau, notch pau, notch pau. Notch pau, na notch pau, na notch pau. E vu mai na vosa makawa na donu. Tautauvata kei na donu. Ia na ka sa yaco, baci veisau na rorogo, e. Sa veisau na donu me nodu. Na da sa veisau me cha, sa qai notch. Sa qai. E vu ga mai na vosa, na vosa vei keda na donu. Ia vakaRotuma, notch. Wow. Au sa gusu i kemi tiko tu na vakarorogo levu, e. Noqu, kevaka au vakabui tiko noqu bui, sa yavavala noqu bui. Yavakari. Io, na levu ni noqu marau, marautaka kina na noqu mai veiwasei ni levu. E mai semata tale vaqaqa na noda isema o Viti vata kei Rotuma. Io. Sa bera ga ni au ni datou cavuta na yaca ni koli mai Rotuma. Io. Baleta ni tukuni tiko ni a sega i liu na koli. E so e kaya ni yacana makawa na ori, ia qori kevaka e tiko dina, ia kau mai Polinisia, e. Ia na yacana sa mai yacana tiko nikua na kamea. Sa dina. Ia na kena vakasama, au sega ni kila e dina se sega. Kena vakasama ni vu mai na nodra kaci na kai valagi vei ira na nodra koli me ra lako mai. Kamea. Ko tukuna kamea, kamea. Ia. Vata kei na waqa, na waqa, na waqa ni vavalagi ni yacana vaRotuma, ahoi. Baleta ni dua na ka dau kacivaki tiko na waqa ni vavalagi. Ahoi! A qai veisau qori me vosa vaRotuma. Ia na kena italanoa rogoca e sega ni dua e vakadinadinataka, ia kena italanoa ya. Sa dina. E, me vakataka mada ga so na noda vosa, e? E dau tukuni me vosa kerei se vosa e kau mai, e? Io, a vosa vulagi, vosa vulagi. Io. Vosa vulagi. Io, vosa vulagi e tiko na vosa kece. Vosa mada ga vakaperitania e bini tu kina na vosa mai Varanise, na vosa mai Jamani, vosa mai Itali. Bini tu kina. Vosa kece e tiko kina vosa kerei, vosa vulagi. Sa dina. Isa. Ia, vanava mada na vuli vosa vaRotuma e tini tiko i na University ni Ceva. Na vale, na vale na taro. Sa tekivutaki oti, na yabaki sa oti, au vakabauta ni a tekivu kina na vuli vosa vakaRotuma. Vei ira na se bera ni kila, se ra kila vakalailai, e, but e dina, levu na gone Rotuma ra tiko i Viti, era sega so ni kila vinaka nodra vosa, e. Dua na kena inaki ya, me vakavukei ira na gone Rotuma, era sega ni susu mai na koro, era susu i Suva, se i vei, me ra vulica na nodra vosa. Ia, e tekivutaki na yabaki sa oti, toso vakavinaka tiko, levu ra volai yaca kina, Ia na yabaki qo na kena qasenivuli e sa osooso vakalevu ena veivakavulici ni sau tale na vuli, sa mani daro, ena qai waraki tiko me galala o qasenivuli, se vaqarai tale e dua na kena qasenivuli, ena gauna sa na tekivu tale kina, ena qai kacivaki na ka ga dau kacivaki kina na ka kece baleta na lesoni ena University ni Pasifika. Ia, se e rube tiko qo, ia sa na vakarau tekivu tale. Sa dina. E tikotiko ni baleta na koroi, e dua ga na sitivikiti ga ni vosa. Au na qo se bera tiko ni yaco me tiko ni koroi. Io. Io. Se qai tauyavu ga, e? Ni sa na toso cake sa na qai rawa ni tiko ni koroi vata kei koya. Oi. Oi, sa dina. Kena ibalebale ke so dra vinakata me dra via vuli vosa vakarotuma, me dra qai dana tiko ga na mona livaliva, e, kevaka na biuta so na itukutuku. Vakabauta ni rawa, vakabauta ni rawa, ia qori, kevaka vei ira mai na university, vei ira via kila, me ra volavola vei koya na qasenivuli vei keitou e turaga ni Rotuma, na yacana o Wilfred Fimone. Wilfred Fimone. Mo raica na yaca qori na ka ni University ni Pasifika, ena volai tu na yacana, tabana ni vosa, ia sa rawa ni da qai volavola vua, na qai sauma na noda vatataro. Oi, vatataro, vinaka sara ga. Au marautaka kina sara ga ni sa tiko na sasaga, e? Me vakatavulici vakalevu na vosa vakarotuma, baleta me kakua ni lai mino, e? Me tiko ga. Donu, na vosa tale ga vakayawa e sa vakarau vakavulici. O, totoka. O, vinaka. Me dratou kau yatu mai na mosi, me dratou lai vuli vosa vakayawa. Ai, io, kena qasenivuli. Kena qasenivuli, vakadua. Me kau tale ga dua na turaga ni Yasawa tiko, o Ratu Jone Tiqali. Me gole yatu me lai vuli vosa vakaDavu, e? Io. Io, me drau lai gone vuli naba dua ni lesoni. Vuli vosa vakaDavu, vinaka, vinaka. Sa rogorogo vinaka sara ga. Dua tale na ero vinakata mo wasea ena vuku ni nomu vakadidike me baleta na vosa vakarotuma. Au kaya ga na ero dau kaya tiko na veimacawa, na veigauna dau vosa tiko ke. Kevaka au taleitaka, kevaka turaga se marama ni Rotuma, au tiko mai valagi, au taleitaka na dina na vosa vakarotuma. Vakadewataka vei ira na gone, kua ni maduataka. Ya na ka bibi duadua. Me ra kila tale ga na gone, vaka ga vei kemudou na itubutubu. E tiko na ka e rawa ni yaga kina, io, na ka bibi duadua me rogoca na gone e loma ni vale na nona vosa, ena qai vulica vakatotolo. Na vosa vavalagi, kua ni leqataka, qori na vulica i koronivuli, tuba, gaunisala, levu na vanua. Kua ni leqataka, ya na nomudou itavi, vakavulici koya na vosa vakarotuma. Ya ga na ka au vakadreta, me kua ni yali na noda vosa. Sa dina sara ga, sa vinaka vakalevu sara Voula na veivakauqeti, vei kemi na vakarorogo tiko yatu, vei kemi maroroi tiko ga neimami vosa, me kakua ni mino, vei kedra na weka na mai Rotuma, me dra tomana tiko ga na vakatavulici ni vosa vakarotuma. Na ika13 ni siga ni vula ka, ena tini tiko ena siga kei Rotuma. Rotuma Day. Ena vananumi, e? Io. Sa va i na vuravura taucoko, dra tu tila beka mai Niusiladi. Io. O, ia. Niusiladi tiko ga na veiyabaki, io. Io, dau toso vinaka sara. Na vata nomu nanuma, Ratu Voula, na kena dau marautaki na vosa vaPasifika. Sega, marautaki ni tale ga, sa vinaka me dua, me na ere ga me da nanuma tiko, me kua ni dua ga na siga ena veiyabaki, me veisiga. Io, me da cibitaki na noda vosa. Ia vinaka, sa dua na itekivu. Ia, keda vinakata me bula noda vosa, da vakayagataki kina. Na ka bibi duadua. Dina taucoko. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Ratu Voula, kemi sa vakaobobo tiko yatu na veiwekani, na veiyasai vuravura kemi sema tiko yatu ka. Sivita tiko ya e 100 vakacaca na mona livaliva dra sema tiko mai. Mai Niusiladi, Australia, mai Dubai, mai Japani, mai Amerika, mai Europe. Kemi vakavinavinaka sara tu vakalevu, vakalevu vei kemu Ratu Voula na nomudou yalo vinaka, na nomudou gole mai mo mai wasea na ero kila tu. Au dau wasea tiko vei kedra na veitaratara mai vei au, au tukuna, kila, e vakavudua me dadana e so na tamata tabusaka yani me ra solia na nodra gauna, na nodra kila me ra wasea. Ia na kena veivakalougatataki ena nona ga na turaga ka baleta ni solia tu na nona gauna. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Ratu Vaulu, na kena ilo vaRatuma, Fax ya? Fax ya na vinaka, ia. Isa. Fax ya na vinaka vakalevu sa, vinaka vakalevu na vakarorogo. Au kila sa na dua tale na gauna ena oti beka e vica na macawa. Qai tukuni ga mai, au sa na makutu ga. Vinaka vakalevu. Ni moce mai na veiyasai vuravura. Isa, vinaka vakalevu sara. Na vula ka eda na gade tiko. Anisi. Isa, vinaka vakalevu sara Ratu Voula, vinaka vakalevu sara Tako. Da vakavinavinaka sara vakalevu vei Ratu Voula ena nona solia tiko mai na nona gauna, e? Ia. Ia na macawa mai qo, ena vica tale tiko na vulagi era na gole tiko mai. Keitou na veitaratara tale tiko yani vei kemuni ena vula qo, na vula i doi, eda na gade tiko kina ina na yasana o Tailevu. Vei kemuni na wekada mai Tailevu, nomudou vula sara ga na vula qo, na vula i doi. Hanisi of Faexia. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vei kemuni kecekece sara na wekada Rotuma, keda na veiwekani Viti, na nomuni yaco mai na siga nikua. Vinaka vakalevu Thierry, Christopher, Fuata Young. I hope that you enjoyed that session from Paul Geraghty. Yes, we are so blessed, very blessed to have him. Vinaka vakalevu sara. Isa, vinaka vakalevu Rosie, Teresa Sosefo, Luisa Viliame, Marieta Nofaga, vinaka vakalevu na sema mai. Isa, vinaka vakalevu Volavola Faith Arieta, Alfred William Junior, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai nikua. Lia Tofiga, Mena Varawa, vinaka vakalevu. Kathy Rogers, thank you so much for logging in today. What a wonderful session we had with Professor Paul Geraghty. It's such a wonderful opportunity, yeah, to hear from an expert who is a linguist. We had a number of people who were questioning myself and Mr. Vunidilo as to why we are inviting Mr. Paul Geraghty. We don't have to explain it. You heard it. And there is evidence of the research and the special research and depth that Professor Paul Geraghty can bring to the table. And we are so blessed on so many levels. He can speak 300 dialects of Fiji. If he can speak that, there's no reason for us not to speak and be proud of our language. So Paul Geraghty is a living heritage or a gem that makes Fiji such a special place in this world. And so we are very, very fortunate that he can be here, spending his time freely, yeah, to be here to share it with us. And we are sharing through this platform, we are sharing this blessing to everybody that are connected through this platform. So we would like to acknowledge everybody for supporting this program. And this program is purely for learning. Yeah, so the more we learn, the more we empower ourselves. Remember that statement, that knowledge is power. Knowledge is power. So here we are, you know, be able to share the research that we've done from many years of studying and many years of writing, but we can be able to share it openly on this platform. Now, for the next couple of days, we will be having some more visitors from Rotuma. So we are going to be hosting them on this platform. So we will be putting up flyers and posters when everything is confirmed. And we just like to say vinaka vakalevu and hanisi off to everybody. Vinaka vakalevu Faexia for your support and coming over to listen to our program. From all of us here in Hawaii, we want to say vinaka vakalevu to all of you. Until the next time, when we'll be meeting again, focusing on Rotuma before we go over to the province of Tailevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Ni sa moce mada.